Salut Dortudou, en maman be Fitzroy River e-kichen Broome. Deut on maman da glask war-lerc'h ar c'hrokodilet. Bez zo daou spesad disheñvel, bez zo ar re dour dous hag ar re dour sall. Ar re dour sall a zo kalz brasoc'h evit ar re dour dous, gallout a reont tizhout betek pemp metrad. Ha just a-walc'h gwelet hon eus unan dour sall diouzh an tu all eus ar stêr o tibiñ ul labous. Diskouezet vo deoc'h bremañ ar skeudennoù. Ar wech-mañ e kinnigan-me deoc'h ar c'hrokodil dour dous, hennezh a vez kalz bihanoc'h hag ivez ur beg a vez kalz hiroc'h ha moanoc'h. Setu ne vevont ket dres er memes lec'hioù peogwir ar c'hrokodil dour sall a vez barrek da dreuziñ stêrioù a-bezh mont betek ar mor a-benn gellet mont e stêrioù all c'hoazh. Hennezh padal a vev war un nebeud kilometrajoù nemetken hag a vez o tibiñ pesked a-hed an deiz. Setu diouzhtu sellit ouzh ar skeudennoù ha grit ho soñj diwar-benn an daou spesad. Kenavo!